Bonsoir, bonsoir tout le monde, bienvenue. Baptiste, on prend l'avion? Les deux précédents, c'était l'Inde avec certains animaux plus targetés. Ici, après, c'était l'Éthiopie aussi avec des espèces plus spécifiques. Ici, c'est plutôt le test de l'Alpha 7R4 dans un voyage qui était aussi un test pour moi parce que je préparais un séjour. Et en plus de préparer le séjour, j'avais une demande du Jardin extraordinaire que certains connaissent pour faire une émission. Donc voilà. Donc du coup, c'était un double voyage en très très petit comité. On n'était que trois. Et, euh, et donc voilà, il y avait un objectif qui malheureusement n'a pas marché, mais j'y viendrai plus tard. Et donc voilà. Donc on est parti, Madagascar. Comme je dis toujours, il y a ceux qui partent en vacances et puis il y a ceux qui partent en voyage. Donc ici, c'était vraiment un voyage. Et au menu de ce soir, donc il y aura une modeste petite présentation pour ceux qui n'étaient pas là aux autres séminaires avant, mais je vais de plus en plus vite sur cette partie-là, parce que ce n'est pas celle qui intéresse les gens. Et puis le matériel que j'ai testé pour ce pays-là, c'était bien sûr la facette R4. Pourquoi je suis allé à Madagascar et pourquoi j'aimerais proposer, enfin je propose des voyages sur Madagascar. Et puis un petit échantillon de photos, parce que là, je n'étais pas parti pour une espèce particulière, comme j'aurais pu le faire en Inde ou en Éthiopie. Ici, j'étais un peu plus un peu ouvert avec un peu toutes les perspectives. Alors, avant d'aller plus loin, déjà, même si j'en parle juste après, mais l'oiseau qui est là, donc c'est un faucon cresserelle de Madagascar. Voilà. Donc comme ça, vous savez, Madagascar, c'est très particulier. Toute la faune quasiment qui est dessus est endémique à l'île. Donc ça, j'y viens plus tard, mais donc ça rend cette île-là super intéressante. Et donc on aura paysage, oiseaux, lémuriens, reptiles, avec tous ceux que j'ai pu croiser, en tout cas, avec un challenge supplémentaire que je vais expliquer sous peu. Donc voilà, donc je suis belge, biologiste et guide animalier et photographique. J'ai mon nom avec un .com derrière et vous trouvez mon site web. Et donc j'utilise Sony depuis plusieurs années et pour ce voyage-là, j'avais avec moi l'Alpha 7R4, le tout frais, tout frais, et puis le 402.8, le 100-400, le 24-70, le 85 fixe, et puis après les extendeurs, et après j'avais quand même un Alpha 9 1 que j'ai toujours un peu avec moi au cas où. Il faut aller vite, il n'y a pas de lumière, etc. Et puis surtout, si jamais il y a un bug, j'ai quand même un deuxième boîtier pour faire les photos. Donc, l'Alpha 9, c'était aussi pour le low light en fait. Oui, c'est pour le low light, et puis une rafale à 20 images, c'est toujours utile quand on veut faire des scènes particulières. Mais tu vois, je m'étais documenté, j'allais pour une espèce spéciale et j'y viendrai plus tard. Mais voilà, après, moi, j'ai toujours quand même un deuxième boîtier avec moi, peu importe le voyage. Et en général, c'est toujours l'Alpha 9.1 qui était premier ou deuxième selon l'objectif que j'ai. Voilà, ici, c'était le 7R4 à tester, donc c'était quasiment tout a été fait au 7R4. S'il y en a une ou deux sur l'Alpha 9, c'est pas mal. Sinon, tout le reste, c'est Alpha 7R4, vous allez voir. Alors, je parlais d'un autre challenge que j'ai eu, c'est que je n'ai jamais reçu mes valises. Donc, c'est c'est un challenge en plus parce que, au-delà de mes habits, etc., ma trousse de toilette, et ça, c'était plus gênant pour les deux comparses que pour moi, mais j'avais pas mes médicaments anti-malaria, etc., pas de trépied, j'avais pas mon flash, alors que je vous dirais l'express que je ciblais, et puis j'avais pas les câbles, mais surtout, j'avais pas mes chargeurs. Et j'étais le seul en Sony. Donc, j'ai fait mes 10 jours de séjour avec 4 batteries. Comme Ok, ça, vous savez. donc tu étais très économique Voilà. avec Pourtant, j'ai fait beaucoup de photos, hein, donc c'est pas ça, mais je faisais vraiment attention. Et bon, j'avais les deux grippes, donc j'avais les deux batteries pour l'Alpha 9 et deux batteries pour l'Alpha 7. Et puis, bon, selon, je changeais. Alors, heureusement, mon collègue j'avais un power bank que j'ai pu utiliser pour recharger mes batteries de temps en temps, mais j'en avais qu'un. Donc, voilà, c'était un challenge de plus et ça n'a pas empêché, hein, mais voilà, c'était quand même pas du tout prévu. Non, non, mais c'est clair qu'avoir le USB-C, le port USB-C aide énormément Oui, c'est quand même une très grande aide, surtout dans ce cas de figure-là, ou bien dans des cas de figure où on veut filmer, ou alors on est dans des pays froids et on a le power bank dans la poche et il est bien au chaud et il permet de rebooster l'appareil quand c'est nécessaire, quoi. Alors,
Un petit mot sur la facette R4 pour ceux qui ne connaîtraient pas, mais bon, moi je suis, voilà, j'ai souligné, comme d'habitude, je souligne un peu en orange ce qui, moi, m'importe dans le cadre de mon métier et pour ce que je suis de photographe. Hein. Je ne suis pas de formation photographique, hein. Moi je suis biologiste, donc j'adore la photo, etc. Mais voilà. Donc du coup, moi, ce qui m'a vraiment interpellé dans le 7R4, j'avais le 7R3 avant, hein. Donc c'est passé de 43 à 61 mégapixels, donc ça c'est quand même un fameux bond en avant, enfin c'est même un énorme bond en avant. Et, la rafale qui était encore correcte pour cette résolution-là de 10 images secondes, qui est quand même aussi un fameux challenge. Le fait que la prise de vue soit silencieuse, ça c'était déjà le cas sous l'Alpha 9, etc. La tropicalisation, le suivi de l'œil de l'animal et la stabilisation qui pour moi avait fait un grand pas par rapport au 7R3. Au niveau de la stabilisation, moi j'étais, je vais l'avouer, j'avais beaucoup plus de flou de bouger avec le 7R3 et avec le 7R4, c'était un autre monde. Après, il y a la connectique, comme on dit, hein, la prise là dans mon cas qui a été très utile parce que j'ai pu alimenter mon boîtier et recharger mes batteries. Quand j'étais pas sur le terrain, en fait, hein, ce que je faisais, c'est ça. Hein. Donc, quand je faisais des sessions de terrain, quand je revenais à l'hôtel où on était, je remettais un petit coup de boost sur mes batteries et après, je repartais sur le terrain. Alors, il y a des points faibles, mais les points faibles, bah, c'est juste le péché de la taille du capteur, quoi. C'est en vidéo, il est un peu plus poussif, mais bon, de nouveau, je ne suis pas vidéaste, donc même si j'ai fait des vidéos avec le CTR4, c'est pas mon métier premier et c'était pas un boîtier que je destinais à ça. Et il y a un bruit qui apparaît quand même assez vite, je trouve. Voilà. Mais par contre, je vais y venir. Le point fort monstrueux qui est cette résolution. Bah, j'avais eu l'occasion, hein, j'avais été invité justement hein, sur une démonstration du CTR4 chez nos amis de chez Photogalerie. Et ils avaient la gentillesse de faire venir une modèle voilà, quand je lui ai dit que je faisais l'animalier, a pris une pose un peu plus animale. Et donc, c'était en studio avec un flash et je pense que c'était un 70-200 de 8 qui était monté sur le 7R4 et avec flash. Et cette photo-là, elle a été prise à 64 ISO de mémoire, équivalent 90 mm et à main levée. Et en fait, je dis OK, 61 mégapixels sur cette photo-là, c'est sympathique, mais quand on regarde ce que ça donne ça en fait. Donc, je ne sais pas si on voit, mais je me suis retrouvé dans Ah ouais. l'iris. Ouais. C'est pas un montage, hein. Non, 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 mais ça, Donc, voilà, ça montre vraiment très, ouais, très bien les détails. voilà. Donc, au-delà de l'œil, des cils et de la veine et des veines dans l'œil de cette demoiselle, c'est le fait de m'être vu, non pas spécialement en détail, mais on voit que j'ai un bracelet, on voit mes cheveux, on voit mon t-shirt, on voit sur une photo au départ qui est celle-là quand même. Donc, ça m'a clairement bluffé et surtout que j'étais à main levée, donc j'ai pas de trépied, rien, et donc ça m'a conforté dans mon choix de boîtier. Donc Madagascar, bah, voilà, donc c'est la cinquième plus grande île sur le globe, hein, donc Australie, Groenland, Nouvelle-Guinée, Bornéo et puis Madagascar. Euh, elle est, euh, Elle est intéressante, Madagascar, parce que quand j'avais fait le webinaire sur l'Inde, j'avais parlé hein, de la dérive des continents avec l'Australie, l'Inde et l'Afrique et Madagascar qui formaient le Gondwana et ils se sont écartés il y a 350 millions d'années au fur et à mesure jusqu'à à peu près 60 millions d'années, même s'ils s'écartent encore maintenant. Et donc, on retrouve des décors et des types de sols qui sont très similaires et c'est parfois perturbant. Ça, j'y viendrai sous les photos de paysages, mais ça m'avait vraiment frappé sur Madagascar. Alors, c'est une île qui a été sous protectorat français et après, elle est devenue colonie française jusqu'en 1960 où elle est devenue indépendante. Il y a seulement, bon, moi je suis ornithologue, hein, je suis biologiste, mais je suis passionné d'oiseaux, et il y a seulement 382 espèces d'oiseaux. On va dire seulement, c'est déjà beaucoup, mais bon, si on regarde au Kenya juste à côté, on en a 800, donc je veux dire, voilà, il y en a seulement 382, mais il y a 41% de ces espèces qui sont endémiques. Et ça, c'est quand même extrêmement intéressant, surtout quand des ornithologues veulent faire des listes. Ce n'est pas spécialement mon cas, mais quand on veut, j'en connais qui veulent voir le plus d'oiseaux au monde. Et donc, du coup, quand on va dans un pays comme ça, on sait que quasiment tout ce qu'on va voir, c'est nouveau et c'est uniquement sur cette place-là. Donc,
Il y a 101 espèces de lémuriens à ce jour. Je dis à ce jour parce que c'est une île qui est, j'ai marqué en bas la logistique, la route, etc. C'est une île où il est très difficile de se déplacer, vraiment. Et donc, on peut, pour faire 200 km, mettre une journée. Et donc, du coup, ça complexifie beaucoup la prospection. Et il y a des forêts où je me demande même s'il y a des gens qui ont déjà été là. Donc, ça a un côté vraiment Hemingway, aventureux, tout ce qu'on veut. Mm. Et, euh, et on a, donc, je dis 101 espèces à ce jour, et je ne serais pas surpris qu'on en découvre encore, parce qu'il y en a qui vivent que dans un type de forêt à telle altitude, et il n'y a pas de liaison avec les autres forêts. Donc, du coup, on a vraiment des sous-espèces de lémuriens qui se mettent en place. Sur les 101 espèces de lémuriens, il y en a une soixantaine de mémoires qui sont nocturnes. Et le plus grand des lémuriens fait la taille d'un enfant de 7 ans à peu près, et 7-8 ans, hein, comme ça. Et après, il y a le plus petit, et le plus petit, c'est le plus petit primate du monde. Et c'était une de mes espèces target dans ce voyage-là. Et il y a un seul prédateur digne de ce nom sur l'île, c'est le fossa. Donc pour ceux qui ont vu le film, on dit fossa, ou c'est une sorte de mini puma mangouste, comme ça. Je ne sais pas si tu vois. Toi, Ouais, moi je commence à voir avec une queue assez large aussi. oui, assez long, vraiment vraiment une sorte oui, de puma, mais du puma court sur pattes, comme ça. Dans le film Madagascar, ils sont très présents, et c'est assez amusant, mais voilà. Et c'était la deuxième espèce de mon targeté de mon séjour. Et alors, en plus de ça, bon, voilà, Madagascar, c'est le pays des épices, c'est le pays des orchidées. Il y a des milliers d'espèces d'orchidées. Il y a énormément de reptiles, etc. Enfin, vraiment, c'est une île je- qui est mésestimée. De nouveau, c'est une destination touristique pour le nord du pays, surtout parce qu'il y a Nosy-Be, etc. Donc, il y a des superbes plages. Et il y a le canal du Mozambique à côté. Donc, on a vraiment une richesse au niveau de la faune aquatique qui est énorme. Mais, euh, mais elle n'est pas aussi touristique, en tout cas pour les Belges. Hein. Ce n'est pas une destination très connue. Pourtant, on y parle très bien français, et on y mange excellemment bien, etc. Mais c'est étonnant comme île, comme elle est touristiquement, en tout cas, de ce que j'en connaissais, sous-estimée. Alors, c'est un paradis pour les photographes, je pense, parce qu'en fait, on a 6 régions différentes dans le pays, avec des ambiances totalement différentes. On a des forêts tropicales impénétrables, on a des forêts sèches, donc des forêts qui perdent leurs feuilles comme chez nous, alors on est quand même au niveau des tropiques, donc c'est assez particulier. Et c'est ce type de forêt-là que j'allais voir. Après, on a une météo qui peut changer, on a les saisons des pluies, donc là, il y a des ambiances. Ces photos-là, en soi, elle n'est pas géniale, mais j'aime bien le contraste rouge, la météo, etc. En plus, elle est prise en voiture en roulant, donc comme ça, vous avez une idée. C'est pas un filet voulu, c'était dans la voiture, et je trouvais cette apparition de nuages, parce qu'après, il y a eu une véritable tempête qui est arrivée en 5 minutes, mais on voyait les nuages arriver, et je trouvais ça intéressant. Mais voilà, après, on a des paysages comme ça, qui sont, je ne vais pas dire des alpages ou des highlands, mais totalement différents, où il n'y a pas une seule personne, donc à perte de vue. Et on a des paysages plutôt de type australien, avec des termitières, un sol rouille, et extrêmement aride, avec des oiseaux particuliers, hein, tout ce qui est alouette, etc. Donc ça en soi, pas mal. Après, il y a des paysages beaucoup plus connus. C'était celui que j'avais mis que je t'avais envoyé Pour la le présentation. webinaire. Ouais. Hmm. Pour la présentation du webinaire. Exactement, voilà. Bon, c'est un des spots les plus connus de Madagascar. À la base, je n'avais pas prévu d'y passer, hein. Il y a juste que je devais y passer pour aller à l'endroit où je voulais aller. Donc, bien sûr qu'on s'est arrêté. Alors, donc, c'est l'allée des Baobabs, hein, c'est sous cette fameuse T8. Alors, ça donne, c'est particulier le Baobab, et ça donne pas trop une idée. Bon, j'ai voulu mettre une perspective parce que j'étais au 24-70, mais il y a une personne là à gauche, pour donner une idée de la taille des arbres. Ben, ils font voilà, entre je vais dire 30 et 50 mètres, ou quelque chose comme ça, de haut, avec des périphéries qui font parfois 10 mètres pour ces arbres-là.
Donc, ce sont des baobabs. Et la particularité, j'y viendrai juste après, les baobabs, mais ici, donc, c'est cette fameuse route, l'allée des baobabs. Alors, sous les photos, ça rend, je ne vais pas casser le truc, mais sous les photos, ça rend super bien, mais elle n'est pas longue, en fait. Cette route, elle fait 400 mètres, et puis c'est fini. Donc, c'est un peu perturbant, parce que moi, je m'attendais à avoir un truc, on allait rouler pendant des kilomètres avec des baobabs, mais en fait, non. On a 300 mètres de route, et puis il n'y a plus de baobabs. Alors après, ils ont mis en place des choses pour que les photos donnent super bien. C'est-à-dire qu'il y a une interdiction de se garer sur ces 300-400 mètres pour que les photos n'aient pas de voitures parquées, etc. Voilà. Donc, c'est impressionnant. C'est un super. On les voit de loin. Ce sont des arbres majestueux, des puits d'eau, hein, avec des racines qui descendent extrêmement profond. Et, euh, et je me suis renseigné, et en fait, tous ces arbres-là qu'on voit sur cette route ont plus de 800 ans. Mhm. Donc, c'est quand même, c'est Mais pas mal, 800 ans, hein, on va dire, à notre échelle à nous, c'est costaud. c'est costaud. Mais le Madagascar a aussi des problèmes de déforestation, je pense. Ouais, regarde, c'est ma dia d'après, tu m'as devancé. Parce Ah, que bon, en tant que biologiste, j'aime bien faire des photos, mais j'aime bien, tu vois, souligner certains points, quoi, tu vois. Donc voilà, ici, le baobab, donc il y a 8 espèces dans le monde, donc partout en Afrique, voilà, il y a 8 espèces, mais il y en a 6 qu'on ne trouve que sur Madagascar. Donc en gros, Madagascar, elle a toutes les espèces de baobab et, sur son sol, et, euh, et il n'y en a que 2 autres qui se promènent en Afrique. Donc, et le plus vieux de l'île, il aurait 1600 ans. Donc c'est en soi plutôt pas mal. Alors voilà, on y vient justement. Donc il y a bien sûr des. Bah, après de ces sites-là, typiquement celui-là, là, c'est tous des petits baobabs sculptés dans du bois, etc. Alors, ce n'est pas du bois de baobab, justement, sont des bois plutôt précieux. Et la déforestation à Madagascar, c'est une véritable catastrophe. Il y a entre 50 000 et 100 000 hectares de forêt qui sont détruits chaque année. Alors, je ne dirais pas qu'ils partent en fumée, mais il y en a certains qui partent en fumée parce qu'on en fait du charbon de bois. On a aussi une technique qui est de libérer les terres pour la culture et l'élevage. Et le tavis, c'est une manière de faire de la culture sur brûlis, mais pour le riz. Bon, c'est assez ancestral, donc on ne peut pas vraiment dire que ce soit un phénomène nouveau. C'est plutôt la, la taille des bois, le trafic de bois précieux qui est la cause principale, hein. Alors, oui, et il y a aussi une autre cause, c'est aussi des pays où il n'y a pas d'électricité ou de gaz fournis à la population, et donc en fait la seule manière pour se chauffer, c'est brûler. voilà, brûler Voilà. et en faire du charbon de bois vendu sur le bord de route, exactement. Donc, Alors, ça demande à réfléchir, hein, parce qu'on a envie, hein. Moi, potentiellement, j'en aurais bien acheté pour soutenir le commerce local, mais en même temps, j'étais partagé parce que c'était des bois d'essence précieuse. Donc voilà, c'est toujours un peu un dilemme parfois quand on va sur des sites comme ça de se retenir, parce qu'après, voilà, ça c'est ce qu'on trouve sur les bords de route. Malheureusement, ils sont obligés, comme tu dis, hein, donc, au niveau énergétique, de trouver des moyens de se chauffer et de chauffer leur nourriture. Mais voilà, ce sont des forêts primaires qui disparaissent et à une vitesse phénoménale, hein. Alors, parfois, ils font aussi ce qu'on appelle la culture sur brûlis, donc ça, je t'avais expliqué. Mais alors après, il suffit que le vent tourne et puis après, voilà ce qui arrive. Donc là, ça, j'avais fait une photo. Ils avaient sur la partie gauche de la route, ils avaient fait une culture sur brûlis, et le vent a changé, a traversé la route et a ravagé tout le village, quoi, quasiment. Donc, non seulement ils n'ont pas grand-chose, mais en plus de ça, là, ils venaient de perdre, tu vois, le véhicule, etc. Donc, tout avait brûlé. Donc, voilà, c'est pas comme si c'était une, ils faisaient ça par plaisir non plus. Tu vois, c'est ça que je veux expliquer. Alors, il y a des initiatives qui se mettent en place justement de reforestation, notamment beaucoup de projets de compensation carbone pour les gens qui font des voyages. Il y en a beaucoup qui se trouvent à Madagascar parce que justement, elle paie un très lourd tribut. Et donc, il y a ces cultures d'arbres différents, ce pas des baobabs, hein, qui sont plantés et on peut payer ça. Et donc, typiquement, moi, plutôt que d'acheter un porte-assiette ou je ne sais pas quoi en bois en forme de baobab, j'ai payé quelques plants. Alors après, est-ce qu'ils seront plantés ou pas, ça, mais bon, en tout cas, j'avais l'idée de le faire, quoi. Alors, je vais commencer par les oiseaux.
Ben, comme je disais, il y a 382 espèces d'oiseaux, 41% d'endémisme, un rêve pour un ornitho qui veut alourdir son listing. Alors, je ne sais pas si en général, ils sont quelque chose de Madagascar, ou alors il y a leur nom latin avec Madagascarensis dedans. Donc, en gros, c'est pas trop compliqué. Il y a un super livre que. Ah, mais non, on ne voit pas parce qu'on ne voit pas ma tête là, si quand je parle. Si. Ah, ben voilà. Donc, il y a les oiseaux de Madagascar qui sont super intéressants. C'est pas que Madagascar, c'est aussi les îles à côté. Donc, il y a très peu, en fait, vu qu'il n'y a pas beaucoup d'espèces. Donc, ça, c'est juste Madagascar, donc sur le livre. Donc, c'est facile. On trouve assez vite les oiseaux qu'on cherche, même s'ils ont des noms complètement fous furieux, comme celui-ci. Je te laisse le dire, d'ailleurs, si tu veux bien. Le terpsiphone. Terpsiphone mutata. Tu vois, Terpsiphone mutata, c'est son nom latin. Alors, pourquoi c'est mutata? Parce que justement, là tu as le mâle qui était sur le nid. Bon, tu vois, ça fait un tout petit nid, hein, c'est pas très grand, hein. C'est comme la taille d'une mésange à longue queue, orite à longue queue pour les puristes. Et la femelle était partie et elle revenait là gentiment, soit était partie boire, etc. Il fait quand même très très chaud, hein. Donc, en fait, ça s'appelle mutata parce que tu as plusieurs formes. Donc, si tu regardes, ça c'est donc la forme rousse. Et puis, hop, tu as la version blanche. Alors, c'est super parce que en fait, ce sont des oiseaux qui sont, c'est de la famille des gobe-mouches, hein, donc ça fait beaucoup de vols sur place, etc. Et avec ces deux longues caudales, ça donne une, Mhm. euh, une super allure en vol. Et là, ce qui était intéressant, c'était ce côté justement Alpha 7R3, 7R4, parce que tu vois qu'en étant quand même assez loin, tu gardes, quand tu croppes, tu gardes de la qualité sur ton image et c'est quand même appréciable, surtout pour les ornithologues. Alors, avec un 400, on peut aller plus loin. Le rôle violet, bon, lui, c'est pas une espèce endémique de Madagascar. Maintenant, il est assez présent, puis je le trouve assez joli. Et lui, il est aussi présent sur le continent africain. Donc, les habitués Bien, d'Afrique. Hmm. on dirait qu'il est dessiné. Oui, et alors, c'est très contrastant, hein. Et je Ouais. te dis, j'étais parti dans cette forêt sèche, donc, qui est à la moitié ouest de Madagascar, sur la côte ouest. Et donc, du coup, il n'y avait pas de feuillage, mais partout ailleurs, il y en avait. Mais dans cette forêt-là, j'étais allé exprès à ce moment-là pour justement mes deux espèces cibles. Et donc, du coup, ça donne aussi un petit côté sympathique. Et de nouveau, tu vois, tu ne perds pas avec le 7R4. Enfin, non, au contraire, c'est plutôt intéressant. Quand tu regardes d'autres espèces, hein, le Tetraka, alors à long bec, ben, rien qu'à voir son nom latin, on sait que il ne sera qu'à Madagascar. Il faut savoir qu'il y a des familles qui ont évolué différemment là-bas, un peu comme les pinsons de Darwin, hein. Donc on a vraiment des espèces qu'on trouve nulle part ailleurs, hein, qui sont vraiment que là. Il y a des déclinaisons, par exemple le faucon cresserelle, c'est presque même que chez nous, ou même qu'en Afrique. Il y a juste qu'ils l'ont appelé de Madagascar. Mais bon, il est similaire, mais il y a des espèces comme celui-là qu'on ne trouve que là. Donc là, j'ai voulu le faire en mode un peu sous-bois pour montrer que bah, le bruit n'était pas trop présent quand même, malgré une luminosité qui n'était pas géniale. Et c'est toujours donc avec le 7R4. Et on a toujours ce détail, ce piqué sur l'œil, parce qu'il y a le suivi animal qui est présent, donc c'est toujours extrêmement appréciable. Euh, Petit duc de Madagascar, pour changer. Après, voilà, faut tomber dessus. Donc là, c'est pas taille réelle. Enfin, si on regarde sur un écran, enfin, ce truc-là fait 15 cm de haut, à peu près 15-20 cm, donc c'est très petit. Mais donc voilà, on avait eu un peu de chance de le trouver. Et on voit bien les détails des plumes, hein, donc c'est un top boîtier. Franchement, pour l'animalier, je sais que les gens l'utilisent beaucoup pour l'architecture ou en studio, mais en animalier, il fait plutôt du bien aussi, en fait, parce quand on a une photo nette, ça claque très fort. Et ça marche aussi avec la rafale. Donc là, ça, c'est le drongo malgache. Donc voilà, il n'est pas marqué Madagascarensis dans son nom, mais c'est le malgache. Donc on ne le trouve que là. Il a une espèce de petite huppe qu'on voit d'ailleurs sur la photo. Et il venait boire dans cette flaque. Et je me suis amusé un peu avec la rafale. Mais pas trop, hein, j'avais pas assez de batterie. Mais donc voilà, pour essayer de l'immortaliser en plein vol. Donc, c'est une Et, très bonne photo, hein. hmm?
très belles photos, ça donne super bien. Oui, oui, oui. Alors après, voilà, j'ai les avant et après, mais c'est celle-là où il était un peu symétrique avec lui, l'ombre et son reflet. Donc après, malheureusement, j'ai coupé un peu le reflet et j'ai pas eu le temps de le refaire. Il a vu qu'une fois, donc mais bon, en attendant, ça l'a bien suivi quand même. Et donc voilà. Donc je vais pas passer les 382 espèces d'oiseaux hein, parce que c'est pas le but. Euh, Après, je vais plutôt aller sur nos amis les lémuriens. Donc, je passe assez vite. Alors, les lémuriens, eh ben, écoute, ce sont des prosimiens. Donc, des prosimiens, c'est avant les singes. Et donc, en fait, ce sont les ancêtres des singes, et dont une partie serait atterrie sur Madagascar. Et on ne sait pas trop comment, parce qu'ils ne pensent pas que c'est lors de la dérive des continents que ça s'est passé, mais après. Et donc, est-ce que ce sont des troncs, des mouvements, enfin voilà, c'est le canal, la passe de Mozambique, hein, c'est le canal du Mozambique, donc c'est quand même des kilomètres et des kilomètres. Donc voilà. Mais après, c'est une colonisation depuis le continent africain. Et en fait, le développement des singes et la quantité astronomique de prédateurs sur le continent africain a fait que les prosimiens, ils ont disparu du continent africain. Mais l'absence de prédateurs sur l'île Madagascar a fait qu'ils se sont développés. Donc, si on réfléchit au film, c'est pas trop mal fait le film, parce que c'est un dessin animé rigolo, tout ce qu'on veut, mais en fait, eux sont, à part le fossa, qui est une espèce complètement un peu difficilement classable, il n'y a rien comme prédateur. Et donc, du coup, il y a le crocodile, quelques serpents, surtout aquatiques, qui sont dangereux, mais sinon, il n'y a absolument aucun prédateur, ce qui en fait, selon moi, une destination géniale pour les familles, parce que on n'est pas trop stressé. Hein, les cours d'eau, bien sûr, on sait, s'il y a des crocodiles, on va laisser personne, mais je veux dire, on risque pas de croiser un léopard, un lion, un truc comme ça. Donc c'est plutôt safe comme destination au niveau animalier. Et puis, ce qui est super génial aussi, c'est que les lémuriens, ils sont classifiés, hein, donc ils sont timides, pas timides, et quand ils sont pas timides, ils sont vraiment pas timides. Et donc, c'est des animaux un peu placides, voire même curieux. Donc, c'est plutôt intéressant au niveau photographique et c'est pour ça que que j'ai pris un 85 mm avec moi. Je voulais vraiment faire des portraits de lémuriens. Alors, par contre, oui, ils sont en danger parce que, on en a parlé juste avant. Leur habitat, ce sont les forêts. Il y a des forêts de bambou, il y a des forêts de toutes sortes hein, là-bas, mais oui, étant donné qu'il y a une déforestation qui est énorme et extrêmement rapide, tu as une quantité d'espèces ils sont quasiment tous sur la liste rouge, quoi. Donc, ce qui est un peu dommage, extrêmement dommage, parce qu'en fait, je crois qu'il faut, de nouveau, on a tendance à se dire qu'il faut aller vite, parce que sinon, on ne va plus en voir. Donc voilà, quand c'est sur la liste rouge de l'UICN, c'est plutôt mauvais signe. Donc voilà, malgré on découvre des espèces, hein, on a gagné presque 20 en 15 ans, hein, l'espèce de lémurien, parce qu'on les a classés en sous-espèces, parce qu'en fait, ils ont des mœurs où l'ADN montre que ce ne sont pas tout à fait les mêmes sous-espèces, et donc du coup, voilà. Euh, Malgré qu'un naissance d'espèces, faut pas traîner. Alors, elles n'ont pas vraiment été menacées par l'homme, hein, ce pas des espèces qui étaient chassées un petit peu à certains endroits, notamment le aïe-aïe, donc c'est un des lémuriens les plus moches qu'on puisse trouver, c'est l'un des animaux les plus moches sur la Terre. C'est complètement hirsute avec un long doigt et ça frappe sur les branches pour écouter s'ils sont creux. S'ils sont creux, ça veut dire qu'il y a une larve d'insecte et avec son espèce de grand doigt, il va chercher la larve. Mais il est vraiment horrible, c'est vraiment un gremlins, mais méchant. Mais sinon, hormis qu'il soit moche, il n'en est pas dangereux du tout et de nouveau, c'est une espèce qui est unique dans son genre au point de vue génétique. Hein, je veux dire, donc elle est unique dans sa lignée, quoi. Donc voilà, et heureusement il y a des parcs naturels. Alors les lémuriens, quand ils sont timides, ils sont comme ça. Tu vois, ils croient qu'on ne les voit pas, donc ils montent aux arbres. Bon, il est plutôt moins mimétique, hein, il est blanc, donc c'est le Sifaka de Véro. En français, on dit aussi Propithèque de Véro, mais Sifaka, je trouve que ça parle mieux, c'est plus joli. C'est des totems de scouts, hein, ça. Euh,
Et c'est ce qu'on appelle les singes lémuriens danseurs, parce qu'ils se déplacent latéralement. Donc, je ne sais pas si tu vois, hein, ils font des espèces de pas chassés. Ils ne marchent Oui, pas, oui, en oui. fait. Bon. Ils vont sur le côté. Ouais, mais c'est comme le film Madagascar, hein. Oui, ben voilà, vraiment. Donc, La c'est une espèce de danse pied ils gauche, marchent pied pas. droit. Ouais. Donc, oui, donc ils sont connus pour ça. Après, ils ont des coloris très variés. Et ici, voilà, celui-là, il est totalement blanc avec juste une partie brune sous le haut du crâne et qui est déjà là chez le petit, en fait. Heureusement qu'elle est petite d'ailleurs parce que elle bougeait moins vite dans tous les sens parce qu'elle est petite, mais ça fait des bonds énormes, hein. Ça fait des bonds d'arbre en arbre. Il faut arriver à les suivre. Donc voilà, ça c'était une photo illustrative de cette espèce-là parce qu'elle est un peu timide, elle ne se montrait pas. Après, il y en a des pas timides. Voilà, ça c'est un vari à ceinture. Bon. Celui-là, il Euh, est pas timide. non, il était vraiment pas timide et c'est au 85 mm 1.8 et c'est pas recadré. Donc, donc ça, c'est full frame. Et bah, pour faire comme avec la dame que j'ai montrée au début, je me suis amusé à faire la même chose. Et en fait, on me voit dans l'œil du lémurien. Alors, un peu moins bien, parce qu'il n'y avait pas de flash, etc. Mais voilà, donc c'est pour montrer de nouveau, je reviens en arrière, qu'avec le 7R4, bah, il y a quand même moyen de fortement s'amuser. Bon, là, moi, j'étais à 1.8, je ne voulais pas de profondeur de champ, je voulais juste un bon bokeh sympa et arriver à avoir juste l'œil qui claque et faire ressortir la tête. Bon, voilà, après, ça donne quand même ce genre de truc. Euh, une autre espèce de sifaka, alors lui, on peut remarquer par contre son œil, il a son œil droit, donc à gauche pour nous. Il a, je sais pas, c'est un glaucome ou quelque chose comme ça. En tout cas, il a un petit souci à l'œil. De nouveau, une espèce pas du tout farouche, Sifaka couronné. C'est full frame, donc il est à 1 mètre de moi, quelque chose comme ça, pas plus. Très curieux à me regarder, avec des petites postures typiques, hein, tu vois, vraiment des singes avec des. Enfin, oui, ce sont des singes, hein, des primates, mais oui, avec ça fait penser un peu aux singes hurleurs ou aux gibbons parce qu'ils ont des très longs bras, des très longues jambes. Mais bon, là, replié comme ça, comme une araignée, c'est un peu amusant. Il était très curieux. Il était interpellé par l'appareil photo. Et de nouveau, j'ai fait le même jeu. Donc, on me voit. Et mon collègue, hein, qui était un prof d'UNIF, qui était venu avec moi, passionné d'orchidées et de botanique, il était bon, ravi d'être là et on le voit en short et en t-shirt dans l'œil du Sifaka en train de regarder avec son appareil photo à lui, le Sifaka. Donc c'est assez marrant de voir ce petit détail-là. Mais c'était le but que j'avais en fait, hein, en faisant ça parce que je me souvenais du studio et je me dis je vais essayer de mettre une lumière suffisante pour qu'on me voit. Donc voilà, et ça marche, c'est ça qui est rigolo. Alors après, on a d'autres espèces dans des habitats complètement différents. Le Sifaka de coquerel à gauche, qui est une sorte de panda qu'on voit un peu comme ça apparaître dans les arbres. Je trouvais le contraste sympa. Il venait de pleuvoir en plus, donc le vert claquait très fort. Et puis d'autres petits lémures, plutôt, voilà. Donc là, ceux-là traînaient dans les roseaux, un peu de nouveau, pas farouche, euh, full frame en 85 mm, qui était donc sur le 7R4. Et donc voilà, pour ceux qui ne savent pas, le 85 mm 1.8, ce n'est pas une optique excessivement chère en plus. Donc ça donne de super résultats. Et c'est une optique qui est top pour les portraits de gens, mais aussi d'animaux, manifestement, voilà, comme vous pouvez voir. Et elle ne prend pas trop de place, elle est légère, donc je la recommande fortement. Donc le Sifaka, ben, après, il est gentiment venu nous voir, pas seul d'ailleurs. Donc bah, ça a permis de faire quelques petites photos. Là, c'est une photo bah, que j'ai déjà vendue, agrandie, parce qu'en fait, elle est marrante. Elle a un petit côté un petit peu amoureux, là, alors qu'il se sentait juste le nez, hein, mais c'était pas Ouais, un coup. elle est très tendre, hein. C'est une photo. Oui, elle est tendre, et puis là, le vert claque très fort par rapport à leur pelage, tu vois, Ouais, donc ça donne un côté contrastant qui est sympathique. Et, euh, et du coup, je l'avais un peu plus sur celui-là, tu vois, celui de gauche. Il était venu chaparder un truc de nourriture, je crois. On dirait une racine ou je sais pas. Et il était tranquillement assis entre ces bambous là, donc c'était assez marrant.
Et sur la droite, tu le vois, le déplacement dont je te parlais, et ils font des bonds mais vraiment énormes et latéralement. Et d'ailleurs, tu vois, ils ont le pouce qui est complètement à l'opposé des autres doigts, hein. Donc, c'est vraiment une main qui est plus une pince qu'une main, en fait, au niveau du pied. Ouais, Et donc, du coup, ça leur permet de faire des bonds, de se rattraper et de repartir directement parce qu'ils utilisent l'énergie d'atterrissage pour faire comme un ressort. Donc, ils enchaînent des sauts perpétuellement. Donc, c'est un peu compliqué à prendre en photo. Et c'est quand même au CTR4 avec le 85, qui n'est pas du tout une optique faite pour l'action, hein. Mais bon, voilà, c'était, euh, c'était l'occasion d'essayer. Et après, bon, voilà, il vient assez près et tu vois le piqué de piquer de nouveau de la tête. Là, je ne ferai pas le coup de moi dans l'œil, mais tu vois que c'est quand même piqué. Donc pour moi, voilà, je maintiens cet appareil à sa place dans le monde animalier. C'est pas juste un appareil de studio, contrairement à ce qu'on pourrait penser vu la résolution, etc. Le plus connu des lémuriens, le Makikata, donc le striated tail maki, voilà, donc c'est oui, celui qu'on connaît avec la queue en l'air. Alors ça pousse des petits cris comme un chat, comme ça un peu. Et là, c'était un jeune que je trouvais un peu curieux, mais ils sont plus méfiants. Ils étaient pas, ils venaient pas aussi près que les deux autres espèces. Après, j'ai essayé Ratsol, etc. Mais malgré ça, ils venaient pas tellement près. Alors après, il y a la queue qui est un peu compliquée, qui rend les photos un peu plus compliquées quand ils viennent trop près. Tu vois plus voir à gauche, parce qu'on est vraiment sur bah oui, sur une queue qui fait 50, 60, voire 80 centimètres. Donc, du coup, et qui est toujours un peu comme ça en l'air. Donc, en plus, quand il marche à quatre pattes. Il fait pas il marche comme un chat, quoi. Donc, il fait pas de bond, etc. Il est très rarement debout. Et il est plutôt comme ça. Donc, mais voilà, c'est une espèce sympathique. Et c'est, enfin, moi, c'était l'espèce la plus connue de Madagascar. Après, il y a d'autres espèces plus, plus rares, mais pas du tout farouches. Quand je dis pas du tout, c'est vraiment pas du tout. Parce que bah, il y a eu quand même l'émission du Jardin extraordinaire où Tanguy Dumortier, pour ne pas le citer, qui présente l'émission, filmait et moi je faisais mes photos. Et à un moment, il faisait très chaud et ils avaient repéré notre bouteille d'eau, les lémuriens, et donc dans les coquillages, je mettais de l'eau et ils venaient boire et j'étais à 10 centimètres du coquillage et ils venaient boire. Donc, tu vois, c'est vraiment des espèces, quand ils disent qu'ils ne sont pas farouches, ne sont vraiment pas du tout, quoi. Donc, ça permet de faire des photos comme ça avec des détails au niveau de l'œil, au niveau de la fourrure qui sont sympathiques. Et puis, pareil pour le petit. Là, dans les yeux du petit, on voit le bâtiment qui était derrière moi. Donc, il venait même près de l'hôtel regarder un peu qui c'était, ce qu'on faisait. Voilà, donc c'était une top expérience. Et en soi, vraiment, je conseille à tout le monde qui a la photo animalière, c'est pas juste des tigres, des lions des choses comme ça. Il y a une manière enfin, il y a une destination qui est sympathique, qui est Madagascar, pour commencer la photo en ayant des sujets qui sont extrêmement compatissants, mm, voilà, et qui ont des têtes, des têtes à croquer, hein. Ils sont pas tous beaux, hein, comme je disais, mais ils ont des bonnes têtes. Après, bon, moi, j'avais pour objectif d'aller chercher le fossa. C'était une de mes deux espèces. Euh, il se fait que c'est le seul que j'ai pas vu, alors que normalement, il est très facile à voir, hein. Enfin, c'est malheureux, mais il y a un site où il est chapardeur, donc il vient piquer des poubelles, des choses comme ça. Mais c'est très agressif comme animal, par contre, hein. Et donc, on m'a raconté qu'il avait même essayé de venir en dessous d'une table de pique-nique et qu'il avait mordu à la cuisse un enfant parce qu'il croyait que c'était un petit lémurien. Bon, ça n'a pas été très agréable. Mais donc voilà, pour dire à quel point c'est pas du tout farouche. Et, euh, mais le problème, quand moi j'y étais, c'est que c'était la saison des amours. Et le fossa a pour habitude, à la saison des amours, de choisir un arbre. Donc la femelle choisit un arbre et tous les mâles sont au pied de l'arbre et montent chacun à leur tour. Et donc, du coup, si on n'a pas trouvé l'arbre, ben, on n'a aucun fossa de visible. Et ça dure à peu près 15 jours. Et moi, j'étais juste
à ce moment-là. Donc, j'aurais bien aimé trouver l'arbre parce qu'à ce moment-là, j'avais tous les fossés au même endroit et ils ne faisaient pas fait attention à moi. Mais malheureusement, on n'a pas trouvé l'arbre et personne ne voulait le trouver. Donc, du coup, dans une forêt comme ça, c'était pas possible. Donc, ça a été mon échec. Ouais. Euh, Et Baptiste, est-ce que toutes les animaux qu'on vient de voir, c'était tous dans la même forêt ou est-ce qu'on parle quand même de non, non, distance? non, c'est différentes forêts. Donc, parce que tu vois, il y en a avec du bambou, il y en a avec donc, moi, en fait, je m'arrêtais partout. Il y avait moyen de s'arrêter entre Antananarivo, la capitale, et la zone où je voulais aller. Donc, des lémuriens, il y en a sur absolument toute l'île. Et en fait, justement, comme cette île est assez variée au niveau des paysages, tu en as énormément de sous-espèces et où il y a juste, par exemple, chez les sifaka, tu auras, il y en a, ils ont le front brun, puis il y en a qui ont le front brun et le dessus du torse brun, et ils sont tout blancs, ils chantent de la même manière, mais c'est voilà, c'est une autre espèce parce qu'elle a été isolée génétiquement, parce qu'elle n'est pas dans le même bois ou dans la même vallée. Et donc, c'est pour ça que je pense qu'il y a plus que, il y aura, si on avait l'occasion de faire un inventaire complet, total des lémuriens, même s'il y a déjà un bouquin qu'il faut se farcir hein, sur les lémuriens, qui est, euh, qui est très très complet, qui est très bien fait. Voilà, je pense il manque encore des espèces et il y en a énormément qui ont déjà été éteintes à cause de la déforestation etc. Donc, parce il y avait des lémuriens qui se comportaient un peu comme des forçats et qui étaient agressifs par rapport aux autres. Mais manifestement, ils ne sont plus là. Donc, non, en fait, l'avantage, c'est que même si les gens veulent aller faire de la plongée à Nosy Be, qui est un hotspot de plongée au nord, il y a des lémuriens dans le coin aussi. Donc, pour ça, c'est vraiment très agréable. Après, quand on veut voir des espèces plus spécifiques, etc., là, il faut prendre la voiture et les routes sont réellement parmi les plus pourries, sans être méchant, mais que j'ai eu à faire. Surtout en début de saison de pluie ou pendant la saison de pluie, il y a des zones qui sont complètement coupées du monde parce que ce sont ce sont des bourbiers sans fin qui mènent à un village et donc les gens sont isolés, quoi. Ce qui explique dans le contexte actuel que le Covid n'a pas fait de ravages à Madagascar d'ailleurs, hein. Mm. Parce qu'en fait, il y a très peu de circulation entre les villes. Donc, alors après, il est quand même là, il se propage, mais beaucoup plus doucement que chez nous en Europe. Voilà. Mais bon, on ne va pas parler du Covid. Alors, du coup, voilà, après, il y a les nocturnes, quand même 65 espèces sur les 101, donc ça fait plus de la moitié. Et ben, tu vois tout de suite mon problème, c'est que je n'avais pas mon flash. Donc, alors que j'étais venu pour une espèce nocturne qui n'est pas celle-là. Donc, j'ai dû travailler avec la lampe de poche que j'avais. Et là, c'est vrai que ça rend les photos plus compliquées. Mais c'est quand même au 7R4, je le précise, malgré que ce soit de nuit et à la lampe de poche. Alors, ça donne un côté un peu lugubre, etc. Mais on voit le lémurien qui est planqué dans son tronc, qui en sort gentiment parce que la nuit est tombée, il va aller chasser les moustiques et les papillons. Donc ça, c'est un lépilémure à queue rousse. Voilà, c'est une des je pense qu'il y a 5 familles, si je ne dis pas de bêtises. Il y a 15 genres et 5 familles, voilà, c'est ça. Donc c'est une des 5. Et après, euh, sur le site où j'allais, il y avait 7 espèces de nocturnes, dont la photo suivante qui est absolument horrible, mais je tenais quand même à la montrer parce que c'est le plus petit primate du monde. Donc voilà, ça c'est le microcèpe de Madame Berthe. Donc, c'est Madame Berthe qui l'a découvert et c'était une scientifique du coin. Et donc, du coup, ça fait 9 cm. Je ne sais pas si tu te rends compte, ça vit de nuit, ça fait des bonds énormes, ça ne fait pas de bruit. C'est extrêmement discret. C'est sous la liste rouge, donc ça n'habite que dans cette forêt-là. Et alors, la particularité de cette espèce-là, pour être sûr que c'est bien celle-là, donc, c'est la queue rousse. Voilà, c'est le seul qui a cette queue un peu rousse, qui est préhensile d'ailleurs. Donc, et il chasse à l'ouïe. Donc, il n'a pas des yeux extrêmement grands, malgré qu'il soit nocturne, mais c'est à l'oreille qu'il chasse. Alors, ce qui est. Il C'est sort pas que moi. la nuit en fait. Hmm. Il sort que la nuit. Ah oui, il sort que la nuit. Oui, oui. Et alors, du coup, en plus, il hiberne. Donc, moi, j'y allais juste à la sortie de l'hiver, d'où l'absence de feuilles sur les arbres. Euh, mais sinon, l'hiver, il dort. Donc, il fait une sorte d'hivernage, quoi. Donc, en fait, tu ne peux pas le voir, enfin, tu peux le voir que la moitié de l'année, et dans cette forêt-là, et de nuit.
Donc, ce qui rend le challenge un peu sympa. Et en plus de ça, il fait 9 cm dans une forêt. Donc, c'est même pas un écureuil, hein, c'est plus petit qu'un écureuil. Donc, mais bon, voilà, il a l'avantage, c'est qu'ils ont des yeux, comme tu peux le voir là, qui réfléchissent. Donc, avec une petite lampe de poche, tu vois des petits yeux, tu cherches, voilà, et après, tu essaies de déterminer l'espèce avant qu'elle s'enfuit dans tous les sens. Mais c'est juste génial parce que c'est microscopique. Et autant je suis allé voir sans doute le plus gros primate du monde, qui était le gorille des plaines de l'Est, donc c'est-à-dire euh, je vais te retrouver son nom, Gorilla Rogueri, je crois, de son nom. Il est plus grand que le gorille de montagne. Et ça, c'était le plus gros primate. Et je suis tombé sur le plus petit, donc je suis content. C'était un peu le petit challenge personnel. Après, l'idée, avec le flash, aurait peut-être été d'amener des photos un peu plus correctes. Mais bon, voilà, j'ai fait avec ce que j'avais et j'en étais bien content quand même. Euh, Ici, il y a aussi les reptiles, hein. Les reptiles, je me suis pas beaucoup attardé sur les reptiles pour être honnête, parce que je ne suis pas vraiment herpétologue, donc du coup, même si j'aime bien, bon, là, c'est juste, là, j'ai mis 400, hein, j'ai mis 408 dessus. C'est le CTR4, bon, voilà, il y a quand même de quoi faire quand on est herpétologue, c'est pareil, hein, si on aime bien les reptiles, il y en a 364 espèces sur Madagascar, dont 332 qu'on ne trouve que là, donc de nouveau, c'est bingo quand on en trouve. Et par rapport pour donner une comparaison, ce que j'ai noté, tu vois, en Europe et en Asie du Sud-Ouest, tu as 380 espèces. Donc sur l'île, à 15 espèces près, tu en as autant que sur 2 continents. Donc c'est vraiment bon, le climat est particulier, hein, il fait quasiment toujours bon. Donc pour les animaux à sang froid, c'est génial. Et donc du coup, voilà, là, c'était un iguane qui est en train de pondre. Alors un iguane, il ne faut pas croire non plus que c'est comme ceux qu'on voit à Galapagos qui sont énormes. Celui-là fait peut-être 30 cm de long. Donc, tu vois, en faisant bien attention, en s'approchant bien et en ayant il y a un léger crop sur l'image, tu peux t'amuser avec le CTR4 sans souci, quoi. Donc, son petit nom, hein, Mhm. Iguana collier de Madagascar. Bon, là, c'était une femelle. Après, sur la photo de gauche, tu vois bien une des autres grandes caractéristiques de l'île, c'est la quantité astronomique de caméléons. Avec aussi le plus petit caméléon du monde qui fait la taille d'un ongle. Bon, celui-là, je ne l'ai pas cherché. Je t'avoue que j'étais pas j'étais pas en mode reptile, donc j'en ai fait quelques-uns. J'ai des photos de serpents aussi, mais je me suis pas, voilà, j'ai pas, je me suis pas focalisé là-dessus. Et comme je rappelle toujours, j'avais que 4 batteries, donc Mais j'ai- mais ce qui est très impressionnant, tu es juste là pendant un petit temps, t'es à la recherche des autres types d'animaux et de toute façon, tu croises les animaux sur ton chemin. oui, voilà, c'est vraiment ça qui est intéressant dans cette île, c'est la richesse de cette île, hein. Donc au niveau de la flore, qui malheureusement est en train d'être détruite, donc que ce soit les arbres ou les plantes, il y a une quantité mais faramineuse je vous dis, il y a plus de 1000 espèces d'orchidées sur l'île, c'est faramineux, quoi. Et alors en plus, après, comme il y a une végétation très variée, il y a énormément d'habitats à exploiter, et donc du coup, il y a une richesse au niveau de la faune qui est énorme, aussi bien au niveau des oiseaux, des insectes que des reptiles et des oiseaux. Et donc, du coup, là, tu as, oui, énormément de reptiles. Moi, j'ai pas cherché. Après, les insectes, c'est pas toujours marrant non plus, hein, parce que quand tu es de nuit avec une lampe de poche, tu es explosé par les insectes. Et puis, tu as ces grosses colopendres, tu vois, l'espèce de 1000 pattes avec une espèce de pince à l'arrière, là, qui promènent partout et qui rentrent, qui montent sur tes chaussures, etc. Et la piqûre peut être vraiment, vraiment très, très, très douloureuse. Donc oui, j'ai pas dit qu'il n'y avait pas de danger non plus dans ces forêts-là, il n'y a pas de prédateurs mortels, etc. Mais bon, après, ça pique, hein, il y a certains trucs qui piquent. Et puis, il y a la malaria aussi. Donc, et voilà, ça, c'était encore un autre challenge parce que j'avais pas de médicaments, j'avais pas de crème, j'avais rien, tout était dans ma valise. Donc, voilà. Mais bon, comme tu dis, quand tu te promènes là, si tu ouvres l'œil, euh, pardon? Avec la tradition mousquetaire. Moustiquaire, excuse-moi, moustiquaire. Je t'ai pas entendu. Avec le traditionnel moustiquaire. Ouais. Oui, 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 tout à fait. Oui, oui, le moustiquaire. Mais alors après, bon, les moustiquaires sont dans des états plus ou moins.
plus ou moins variables. Et moi, j'avais aussi toujours un moustiquaire, mais il n'était pas dans mon sac photo dans l'avion avec moi, quoi, tu vois. Donc, du coup, je ne l'avais pas non plus et je faisais avec ce qu'il y avait. Mais bon, je m'en suis sorti sans malaria et c'était très bien. Et alors, pour te donner une idée, voilà, tu vois, ça, c'était quand il était occupé de pondre. Et cette image inversée, on l'a dans le jardin extraordinaire. Donc, ça, c'est Tanguy qui est en train de me filmer en train de faire des photos parce que c'était sur mon boulot, justement, en fait, de guide animalier qui avait ce jardin extraordinaire qui se faisait. Et donc, ce petit lézard qui est sur le bord de la route, hein, pour le même prix, tu l'écrases en voiture. Hein, donc, c'est un peu. Il faut toujours faire attention. Et heureusement, les routes sont tellement mauvaises qu'on ne roule pas vite. Donc, ça, c'est déjà un bon avantage. Donc, voilà. Ça, c'était un. Je regarde le timing en même temps. Hein, comme ça, je ne tue pas la soirée des gens. On est à 5 minutes près, on est bon. Donc, ça, c'était la partie reptile. Donc, pour revenir un petit peu sur le 7R4, ben, écoute, c'est pas un montage. Hein. Ça convient même aux plus exigeants. Donc, le Sifaka était venu voir. Alors, il était intrigué parce que j'avais mis le système de détection, tu vois, le live view et le viseur, tu vois. Donc, quand il mettait sa tête un peu plus haut, comme ça, pour regarder l'écran, ça déclenchait le détecteur qui faisait que ça s'affichait dans le viseur. Donc, il ne voyait plus d'image sur l'écran. Donc, il reculait sa tête, puis l'image réapparaissait, donc il Ouais, ouais, revenait ouais. voir. Donc, il a fait ça pendant un petit temps, ce qui m'a permis de faire une photo à l'Alpha 9 cette fois-ci, vu que c'est l'Alpha 7 R4 avec le 85 qui est là sous la photo. Et donc, c'était marrant. Voilà, c'était juste pour le gag que je l'ai mise. Mais donc, du coup, ben, boîtier, oui, pour l'animalier, moi, je le recommande. Il y a une tropicalisation qui est top, parce que là, on était vraiment dans des milieux où il fait extrêmement chaud et moite. La stabilisation, moi, j'ai toujours dit qu'elle était. J'avais déjà vu là en studio qu'elle était top, mais c'est vrai que pour moi, alors je me trompe peut-être, c'est peut-être une idée reçue, mais qui avait quand même une amélioration sur la stabilisation entre le 7R3 et le 7R4. En plus de cette résolution qui permet pour les amoureux de paysage, j'avais pas de trépied, hein, donc du coup, j'ai pu pas faire grand-chose, mais au niveau des paysages, pour les portraits humains comme animaliers, et alors pour les animaux pas farouches, c'est top. Donc dans ce cadre-là, c'est absolument super intéressant parce qu'on a des lémuriens qui viennent presque se regarder dans le reflet de l'objectif, donc ça c'est pas mal. Bien sûr, moi j'ai une focale que je ne lâche jamais, qui est mon 402.8. Bon, voilà, c'est comme ça, il faut que je rentabilise en plus. Hein. C'est pas une petite optique. Alors, j'ai marqué donc ici les 2 livres que pour moi, voilà, il faut avoir, hein, même si on part en famille, hein, parce que ce ne sont pas des livres très compliqués à utiliser. Et il y a parfois quelques petites différences au niveau des lémuriens qui font que c'est intéressant de savoir lequel est lequel. Et il y a toutes les cartes parce qu'en fait, ils sont splittés sur toute la zone, surtout Madagascar, et donc du coup, tu ne peux pas, voilà, tu peux pas chercher le maquis n'importe où. Voilà, tu ne peux pas chercher non plus celui que je suis allé voir là n'importe où. Il y a un seul endroit et si jamais c'est ça ton objectif, ben, il faut préparer un peu le voyage à l'avance. Mais tu conseilles quand même aussi des guides. Ah oui, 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 oui. Là, moi, j'aime bien la nature, j'aime bien me documenter, mais il faut un local. Les guides locaux, tu parles des gens, hein. Oui, oui, je parle des gens, Oui, ouais. oui, oui, bah oui. Alors que tu vois, quand tu es dans la forêt de nuit à chercher des trucs, ils savent très bien que dans telle zone, il y a plutôt telle et telle espèce. En plus, quand ce sont des parcs, des réserves naturelles, ils savent très bien les souches creuses où se trouve plus ou moins potentiellement telle ou telle espèce. Et donc, du coup, tu peux en quelques nuits arriver à voir bah, quasiment toutes les espèces de nocturnes du coin. Et ça, c'est quand même. Parce que on était tout seul. Hein. Il y a personne qui allait de nuit. Il n'y a pas grand monde. C'est toujours un peu délicat d'aller de nuit en plein moustique, à la longue frontale. Donc, mais quand tu sais qu'il y a une espèce sur deux qui est nocturne, c'est un peu dommage d'être sur l'île et de ne pas se dire que 2, 3 nuits, ça vaut la peine. Surtout si, comme je te dis, tu as un guide qui peut vraiment t'aider, quoi. Donc, et ça reste une île qui est abordable au niveau financier aussi. Donc c'est pour moi une super destination. Je vais normalement y être en août 2020. Hein. J'avais un voyage qui était prévu dans le nord de l'île cette fois-ci, avec au mois d'août. Bon, il n'est que reporté, hein, ce sera pour 2022. Mais
C'était pour combiner les lémuriens. Et puis, à ce moment-là, il y a les baleines à bosse qui viennent mettre bas dans un canal, pas très profond en fait. Et donc, du coup, on a l'occasion de voir des baleines et des baleineaux dans un rayon de 50 mètres autour du bateau maximum. Donc, ça, c'est plutôt important. Et puis, c'est un des meilleurs hotspots pour le requin-baleine. Mhm. Voilà. Donc l'idée, c'était de combiner observation de faune, dont le plus grand est le aï-aï, donc le Indri, qui est le plus grand des lémuriens, et qui chante le matin, d'ailleurs, et le aï-aï, qui est le plus laid des lémuriens. Mais donc j'avais ce projet-là, donc il est juste postposé à 2022, donc je communiquerai sur les réseaux ad hoc pour ceux qui veulent y venir. Et ça marche aussi bien pour le plus féru des photographes que pour une famille. Donc voilà, ça c'est le. Ça va. Voilà, je te remercie beaucoup, Baptiste. Ben, écoute, je t'en prie, je mets juste ça, comme ça tu sais. Hop, ça c'est juste mes coordonnées. Mais avec plaisir, Simon. Merci beaucoup de nous faire voyager au Madagascar. Ça m'a l'air vraiment un très joli une petite île euh, que je vous conseille aussi. J'ai aussi l'occasion d'y passer. C'est clair que surtout, comme tu dis, en famille, ça marche parfait. Ouais, Pour les francophones, la plupart du pays parle du français. exactement. Et ils sont très chaleureux Question, ouais. ouais. Donc ils sont voilà, donc c'est vraiment très chouette et comme je ne sais pas combien de temps tu as passé quand on voit ce documentaire, je pense 2, 3 semaines, Non, même pas. même pas. Donc Oui, quand on voit déjà que sur 2 semaines on peut quand même ouais. voir une énorme quantité de possibilités Oui, d'espèces d'animaux, c'est quand même voilà, c'est voilà, ben c'est pour moi en plus une bonne approche, même pour les gens qui sont pas férus enfin, de voyage animalier, hein, parce qu'en fait, ben, il y a ce côté sympathique, hein. En général, les gens, ils ont beaucoup de sympathie pour tout ce qui est les dauphins, etc. Et pour tout ce qui est singes, je remarque en général. Et là, on a vraiment Oui, ce film a vraiment servi pour moi l'île, vraiment. Donc les lémuriens sont vraiment comme ça, assez amusants, avec des sauts complètement bizarres, des déplacements au sol bizarres, tout en étant curieux, en faisant des bruits, tout ça. Donc c'est vraiment une destination que je recommande fortement. Et c'est une destination qui restera dans mon, entre guillemets, euh, panel de destinations parce que j'aime bien y aller, quoi. Alors après, il y a les vols, etc. Mais c'est le vol, on va dire, qui est le plus difficile quand on est en famille et qu'on part à 4-5. Voilà, on a 4-5 billets d'avion, et c'est ça qui coûte un peu. et donc voilà. Mais Baptiste, je te remercie beaucoup. Au revoir tout le monde. Au revoir tout le monde.